ayam goreng, roket siap biasanya anak-anak paling suka makan ayam. Oke, bisa disaksikan langsung. Angkat sama kakaknya. Ya, ayam. Kalau yang tahu di serial TV kartun itu apa? Upin dan Ipin. Itu ayamnya sama tepung sudah ada bumbunya. Ya. Terus selanjutnya kalau ini sudah tepung karena biasa tanpa bumbu. Ya. Kegunaannya yang cara ini itu ibaratkan kayak lenjer yang sudah masuk ke tepung air sampai seluruhnya itu basah, lalu masuk ke tepung kering. Ya, lalu habis itu pakai kedua tangan. Ayo dong. Tangannya gini. Tangan dua. Gak apa-apa. Kalau udah berani nih aku kasih lagi ya. Sampai rata ya teman-teman. Kalau sudah ayamnya diambil, sudah tangan nih. Nanti gantian. Sini. Nah, sudah kita ambil. Diremet-remet deh. Sudah diambil. Diambil. Diangkat. Ayamnya diangkat. Nah, tangan. Tangannya. Adek sini kalau sudah sini deh. Iya pintar. Lepas ini. Pintar.